Dhoóñr maincór fua uggúa bóle dhigiri loibolla London fathaiye, Bortaniya. Híte dhigiri loiyé eçe hoóggua. Laásottún baforé uttor cútani gorí bicí norom ere hóbor diyóre górot aiyé. Aiyóre baforé lottaiyé háyate, entekalor fore jonaza forai dofon goráiye. Dofon goráiyore, dofon goráibar agottú imam sábore hoódde, añár bafor ekká jonaza gán cúndor gorí foráiye toráiye enten hoiyé, mahallar imam sábor áttai jonaza foráiye. Asólote imam sábor, mahallar imam sábor hók jonaza forón. Yá imam sábore hom foittó de, untú huntú allota thiañra foráiye de, untú honóggua egan eggúa ibár foráte forá. Asóle ibár hók no. Íbaye foillé mahallar imamottú ezazot loi forá foribó. Hotá buzái faijjí né no zani? Dofon tofon goráiyore aiyóre bóle gañçar duare gas uggúa asé, am gas né ki gas, sábar mazé boi guzora cúru, dhigiri ola. Híte zettí bicí gorí boro awaz di diyóre hañder, hítar attíyo sózonor bútore sasa asé, zeça asé, hála asé, bondú bandi asé, bái beradar asé, beggún aiyóre taré sántana der. Hé ki engori hañda foribó né baf moille? Sasaye hoódde, tor dada moijjé dé, añárar baf, añára eilla hañdi né? Maye hoór, tor nana moijjé dé, aññí no hañdi, tui engori ki hañdóra? Eén ken tui eén, ite kissú no fúne, cúda hañder háli. Hañte, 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 hañda óiyer aró azzu furaiyera. Ó ziíne taré maná goittó accíl, no hañte, no hañdi cofut, no hañdi cofai, enten hoitó accíl, hín beggúnor abbar dola gorí uggúa onusthan goijjé, mojlis goijjé. Hoódde aññí hañdilam diya, tuáñra añáre no hañdito maná goittó accíla de, aññí kiyólla hañdi ói zagan tuáñra hoi faro né? Hoódde añára hoi fari, kiyólla? Hoódde tor baf mori giyé, fettu uddá hañdor diri. Hoódde eppúra fettu fura añáttu bafolla. Bafor ore ohoman uiththé de guccá gorí hañdir de aññí. Ó mari. Tor baf uçé tolla lokkó lokkó thiañ hóssa goijjé, London di feçaiyé. Hé bafolla ken uçé ohoman gorí gorí guccá gorí hañdor, ín ken hotá? Óde ek lombor ohomanor ji saman yían eri. Añára London di feçai diyam. Héçe dino feçaiyóre de añáre tin kelas aní nurani fonná foraito ya. Aziya mora bafore muúntu tuloiyóre, zonaza no foriyóre foijjí fan gorá no foitto. Eçé aññí zonaza bafor cúddor bafor zonaza ehón foré fan goillám diya, héçe añáttu kissú no óiye. Ek lombor Allahu Akbar hoi ki fora fori nái hoi no fari. Allahu Akbar dhoóñr gorí hoódde, eçé bare Allahu Akbar uggúa hoi zani de zoruri. Dui lombor Allahu Akbar hoiye maincé foré no foré hoi no, aññí kissú no zani. Tin lomborottu kissú no zani, sair lomborottu kissú no zani. Te etebare aziya zodi añár bafe London di no feçaiyóre dui tin jomaat aní Garbi fonná foraito, ó omoroni gasór gula hábaito, ettór maze mora bafore muúntu loiyóre bára no foitto, sóiyi gorí zonaza fori faittám. Subhanallah. Beggúnor baf moribó de no né? Otóba moijjé de no né? Beggúnottú bafor zonaza fora no foré, maar zonaza fora no foribó. Toi zonaza fora foribó de, eçé keén keén fora foré de, ín cíka foribó né? Londonor dhigiriye cíkaibo né? No mate? Hone cíkaibo de? E omoroni gasór gula hoódde ín eri. Hétolla ín kúb beci kodor goríbolla añára beggúnore toufik dan gorouk. Allahu Rabbul Alamine Kuran Córifot formaiye, Imamul Ambiya jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor hádis córif, añáre bicí diyé de, bicí hísabe ikká zai. Hozrote Anas rodiyallahu taala anhur bornona. Hozrote Anas rodiyallahu taala anhu uggwá jolil kodor sahabi, Huzure Pak sallallahu alaihi wasallamor dorbaror maze maye loi zaiyóre sóñço hále gosái dil goi de, Allar nobir hédmot goríbolla. Añár fua ibá rakó ya tuñí, tuáñr hédmot goríbolla añár fua. Te Hozrot Anas rodiyallahu taala anhu ek thane 10 bosór nobi aláihis salamor hédmot goijjé, subhanallah. Ho bosór? 10 bosór hédmotor maze honódin goijjá hamor sombonde lima sanata, enka goijjós en no hoó. No goré de hamor sombonde yián no gorós kiyá, en no hoó. Ziyán gorá foré yián yián goijjé, no gorá foré de yián yián no goré, ek hotá. Dui lombor maze gorá foré de yiánore zebáfe gorá foré, hébáfe goijjé. Eçe ar hoibar nái. Beci muhábbotor sóhit, azmot loiyóre, muhábbot loiyóre, dhorai dhorai héen gorí ham goillé búl no, golti no. Obehela gorí goillé wa, ene tessa messa ói zagói. Hétolla Hozrot Anas 10 bosóror maze honó ek hotá enkalla goijjé, en no hoó gorí ham gorí félailé, ekka ekka muhábbot loi goijjé né, beci muhábbot loi goijjé? Hoó na. Añárar góror maze bou zamai de guñça ek sátta aní, cúdu matro ek sátta thératheri no hon gorí tái fare né. Hei, Héen uçí táke de né? Hénka, ónka, hénka. Buzán, ói za ki no? Namatuwa. Arek koul mozin hoóde Hozorot Anosor gun honó ain beci de no, Allar nobir gun beci accíl de. Imamul Ambiya jonabe Muhammode Mustafa sallallahu alaihi wasallam endilla hólik accíl de, Allar zate pake foijjonto Kuran Corifor moidde Allar nobir tarif goijjé de, "إنك لعلى خلق عظيم." Hozorot Anosottú hátgana bec kom óileyo, bul golti óileyo, Nobi alaihissalame no fán gorí, no deká fán gorí, sóijjo gorí no hoiyé boita. Hé etebare Hozorot Anosottú óileyo Allar nobi sóijjo goittó de bóle, bordac goittó de. Zemon ekkán bulor hotá kitabor mazé lekí de, Hozorot Anos rodiyallahu taala anhure huzur alaihissalam hoóde, "Añár rumottú zubba ekkán goi." Hozorot Anos zubbolla nille de giyé de ere, fotór maze fuainde kéla hár de ere, zubbar hotá hoórai félaiye, kéla hár fúañti fuaindor maze kéla hár lagi giyé. Huzur alaihissalam hoóde, "Te etón keno óiye?" Nobi alaihissalam nize baze zaiyére góttu zubba loi aite Hozorot Anosor sóke sóke dhákkai. Hozorot Anos rodiyallahu taala formadde, Allar nobi añár sóke sóke dhákkaiyére kena gorí muski háñccíl de. E háñca yián ekkuan añáre 10 bosórolla cácon ói giyé goi, 10 bosórolla adob diyé óiye, yar baade añár kessú hoó no foré. Tóile zubballa di feçáiye, ere zubballa no ze kélaiye, betal óiye né? Namatuwa. Kintu Nobi alaihissalam toré zubballa di feçáiye, kélai kélai ki ar óiyos? En no hoó. Kena gorí muskari háñcce de. Hotá buzái faijjí né hozon? Ei Hozorote Anos rodiyallahu taala anhu hádis córif rewayat gorédde, جاء ثلاثة رهط إلى أزواج النبي صلى الله عليه وسلم. Ekbar sáhabaye keramor uggwá jomaat, tinor uore, 10or nise nise, tará uggwá edún manúic jomaat bandiyaró Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor bouwaindor rume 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 zar sóri. Kittú giyé de? يسألون عن عبادة النبي صلى الله عليه وسلم. Allar nobi jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ebadotor kaifiyot, ebadotor halot, obosta fusar goríbolla. Imamul Ambiya jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zette ecaror nomaz do foraiyére ze honó rumot dhuki zagói, abar fozoror nomaz foraito aiyé foijjonto somo mazkanor yiánor maze Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame keéngorí ebadot goittó, nomaz fori fori táito de né raittiya, náki Kuran Córif telawot goittó de né, náki oinno zikir askar foittó de né, náki gúm zaito de né, ki goittó de? Sáhebul bait, ítara góror maiyafuainde hoi faribó hísafe, Allar nobir jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor bouwaindottú fusar goittó giyé sáhaba keramor jomaat badi. يسألون عن عبادة النبي صلى الله عليه وسلم فلما أخبروا بها. Zette bouwaindor torfóttu hoó giyé, Nobi alaihissalam eilla eilla gorí ebadot goittó ya. Beci issá Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame e soniyot 12 rakat tahajjudor nomaz. Hín tin hoiyéra, ítara hoódde, "Allah, e duañcó ebadot. Allar nobi raittiya hé duañcó ebadot goittó de niki?" Somoi to raittiya, raittiya húlotti ammader thañ húli zaito de engori goittó. Rewayat to bout dhoilla asé. Ó Allah, ítara hoódde, فلما أخبروا بها كأنهم تقالوها. Ítarare ebadotor halot boyan goijjé ar bouwaindor fokkóttu hoó giyé ar ítara ebadot, Nobi alaihissalamor ebadot hom óiye mone goijjé. Ó Allah, Allar nobiye ken en olfo aitta ebadot goillé ya? Hé, en uggwá tarár dile dile aiccé. Abar hoódde, asóle Allar nobir ebadot hom óileyo, gonar etebare hom óileyo, kintu hín ebadotor moto ebadot. Eçé hoódde etor murir bosta uggwá tuli dile fallar mazé. Oçé hoódde etor ek hotá cíl dile ya. Bosta tuli fele dilo na, cíl iyane. Etor bosta añza mari lon no fade bosta. Ettún cílor uzonor mazé tái di fare né? Yó Imamul Ambiya jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor dui rakat ebadot zodi hono falda tuli dile, ere ummotor gún beggúnar palla dile fuan no óibo. Subhanallah. Hén ebadot saite hom lagedde. Ín beci murhai goijjé de ebadot. Ín eklas eba haitta yagot goijjé ere. Abar ki hoór ítara? وقالوا أين نحن من النبي صلى الله عليه وسلم وقد غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. Hóde hoçé Abdul, hoçé Hálk, ín añárattú hoói laf ki asé? Íba Allar nobi no né? Híbar agor guná, foror guná, awalan to Allar nobittú guná nái. Lou fore zan táile yó Allaye maf gorí diyé hoiyé de no né? Te íbattú ebadot bicí goittó lage, hom goittó lage, ebe no goillé kiyá íbattú? Hotá buzón né hozane? Héen hoiyé hoi, héçe bútottu hóde ín Allar nobir gín ki añára sai no faijjum. Añára zuanottú gorá foredde. Héen hoiyé hoiyóre. فقال أحدهم أما أنا فأصلي الليل. Hoiyé bútottu ekzone hóde añí bosóttiya zibon bór raitta nomás fori fori táikkum, ولا أرقد. Honódin gúm no zaiyum e ratiya. Honó ratiya gúm no zaiyum. Sára rait ebadot gorát táikkum. Sára rait ebadot gorón bála ham né hóraf ham? Namát ká? Bála ham. Ar ekzone hóde, وقال الآخر, ar ekzone hóde, وأما أنا فأصلي فأصوم الدهر أبدا ولا أفطر. Hóde añí zibon bór ruza dóra, ruza dóri dóri tákiyum, honódin ruza sára uggúa din no haçaiyum añí, nofoliya ruza. وقال الآخر, ar ekzone hóde, وأما أنا أعتزل النساء فلا أتزوج أبدا. Ar ekzone hóde añí maiyafuaindóttu duré táiyum, alida tákiyum, zibonor maze biya no goijjum. Hálake biya gorón nan Allar hukum, Kuran Córifot. Biya goríbolla Allaye hukum goijjé Kuranor maze, nobir torika onuzayi biya gorá foribó. Biya gorón nan Allar hukum, nobir torika. Hotá buzón né hozane? Toi tin zone tin dhoilla no hoiyé, ekzone ekkán ekkán hoiyé diri. Rewayat dui dhoilla asé. Ekkol mozin Hozorot Usman ibne Mozunor góror maze boiyóre ín foramorco goijjé. Ar ekkol mozin tará oinno zagar maze eçe hoçé hoiyé. Ín hontú hontú Nobi alaihissalame fúinne. Nobi alaihissalame Hozorot Usman ibne Mozun rodiyallahu taala anhur barit zaiyóre hoódde, yá ítara nái eçe. Bout fusár gorí tuáñr góror maze boi boiyóre inla inla folana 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 ene hoiyé bóle yá. Bou hoódde, "Wallá, ehón dukkót bazilam. Ehón ói hoitó muckil, no hoitó muckil." Misá hotá hoón jaiz asé né? Te misá hotá yó hoi no fari. Ar ek hotá hoilé añár zamaiye fúinne, "Toré honín hoitó hoiyé?" hoilé, "Yá mosiyot zaibi." Zamai guccá buli dhoré. Hétolla hér fér gorí uggúa juab diyé. Zendilla Hozorot Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu, Huzur sallallahu alaihi wasallamor fuare Modina Corif hijrot goríbar somot de beiman uggúa lottai tuar dua, boccíl loi bela Abu Jahil 100 uth dibo goi. Huzur alaihi salamor holla nizai faille, ba ziyata nizai faille. Hóde ibá óibo de holla. Abu Bakar Siddiqor hóde ibá honna, tuáñr muntu boiccí diba. Ehón Hozorot Abu Bakar Siddiqore dui haçot tuijjé. Ibá Muhammodor iyán hoilé haçi félaibo. Híba añí no siní en hoilé, ni misá hotá óibo. Te keén goríbo? Hóde, "هو رجل يهديني السبيل." Hóde ibá uggúa manúic añáre rasta dahái de, rasta dahái de. En gorí uite buijjé de Modinar rasta dahái de, añáre de rasta dahái de. Hozorot Siddik Akbor mone mone hoódde, "Añáre jonnotot zade rasta dahái de." Misá hotá hoiyé né? Ekkena gorí hér fér goijjé de. Yó bouwe hoódde bóle, "Ya Rosulullah, oní hottú fúinno?" Hono Usman ibne Mozunottú fúinno né? Íbattú fúinno dóile hotá beci óitte óibo, zibonot misá hotá no hoó manúic íba. Héen teén hoiyóre Huzur sallallahu alaihi wasallam aigiyói. Baade taráre lot faiyé. Huzure hoódde, "أنتم الذين قلتم كذا وكذا." Tuáñra né omukor górot boiyóre endilla foramorco goijjó de, ettía nomás foriyum, eén goijjó, ziín hoiyíre agottía. قالوا نعم يا رسول الله. Ya Rosul, ói, añára endilla hoiyí. Tó hoilé, وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أما والله إني لأخشاكم لله وأتقاكم له. Hóbordar, húciyar. Allar kosóm gorí hoóidde, tuáñra zedún asó, ya sáhabaye keram ól, tuáñra beggúnor bútore Allar zate pakore beci dhorai diba, nobi Muhammod añáttu aró dhoraiya honó Allar bonda nái. Añáttu aró Allare beci dhorai den honó Allar bonda nái. وأتقاكم له, Allar zate pakor Húkum mozin guná hátattú yó bicí basi táki diba aññí eri. Gunáttú yó bec bas óiya, Allar zaate pakor yó bicí dor óiya ibá aññí nobi Muhammod. Añáttun aró gunáttun base de manúic keu nái. Añáttun aró Allar zaate pakore dora oinno yó honikka nái. Tarfore yó, "Walakinni usalli wa arkudu." Aññí raitor maze gúmo zai, nomaz fori. Raitta aññí nomaz fori fori no tái. "Asumu wa uftiru." Some some nofoliya ruza dóri, some some no dóri eftar gorí tái. Ruza no dóri tái. Eftar mane aijja nessari, ehón sai, buziba sai. Eftar mane beci utturi ruza no dóron, eftar goron hoó deri. Idil Fitir hoó de no ibá. Ruzar idore tuáñra ki di? Idil Fitir hoó de no? Fitir mane yián to iftar goron de niki? Toi aññí nofoliya ruza dóri, abar some some no dóri. "Wa atazawwajun nisaa", maiyafuaindóre neká gorí biya gorí. Tóile maiyafuaindóre neká goron hás gorí yián. Héndilla raitiya kessú nomaz foron, abar gúmo zon. Some some nofoliya ruza dóri, beggúnor sombonde eriya. To huzur sallallahu alaihi wasallam lastotte ki hoiye? "Faman ragiba an sunnati falaisa minni." Ze hono uggwá Allar bonda aññí nobir torikare bad diyore mone hoó de engori ebadot goribo, híte aññí nobi Muhammador kamel ummot no bonibo, nauzubillah. Ummot bonileyó forifurno ummot no bonibo, kamel ummot no óibo. Hotá buzí faijjó né hozane? Tóile háiyo. Huzur sallallahu alaihi wasallamor hádis corif ibáttu na ekkán hotá deki neká Allar nobir sunnot de hotágan buzá giyé. Allar zaate pake Kuran Corif maze hoó de, "Fankihu ma taba lakum minan nisa." Ó furuc fuaindor jamaat ól, tuáñra tuáñra basi basi gom lage de héntu zone duwár dóre biya goró, Kuran Corifor order. Saiyóre zone tinnwá tinnwá biya goró, saiyóre zone sairgwár dóre biya goró. Zodi no faille tinnwá salaibar capacity no táile, hé, tinnwá ere uggwá dóre salaibar capacity no táile keén goribo? Hítar laggwá asé ocud, hádis corif maze diyé hoiyum. Tóile híta uggwá goriba. Uggwá biya goribar hotá Allah hoi diye na, be mollor foitantu. Duwá goribar capacity no táile, tinnwá tinnwá goribar capacity no táile, ekzone tinnwá gori sai abba. Ekzone mani goredde, masna mani dui dui, sulasa mani tin tin, ruba mani sair sair, dui dui, sairgwá, tin tine sówa, sói saire 10wa, sair saire anctowá, 10 ar 10 ancto, 18wá. 18wá biya goron jaiz asé, añár hodún. Nauzubillah min zalik. Iín hodún manúic eriya, eilla amol goijjé de añára lotó bái. Fusár goille ei ayat ibá hoité. Tin de hono mujtehidinottún nokol nai, hoó de añí añár mozhab eriya ne eno hoité. Hotá buzí faijjó né hozane? Toi biya goron nan tóile har hukum? Allar hukum. Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor torika. Allar nobi biya goijjé né? No mate. Allar nobi nize yó biya goijjé. Nizottún maiya accíl de sairgwá, sairgwá biya diyé, diyé né? Tóile Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame nize biya goribar somot otóba nizor maiya ókkolore biya dibar somot héçe zamair fokkottún óuro gorottú zoutukor hotá hono hádis adde Kuran Corif moidde asé né? Asé né nai? Sóiya. Maiyafuaindor bútore ziba niki jonnotot zaibo de somosto maiyafuaindor sordar óibo bizatu jasadin nobi sallallahu alaihi wasallam, Hozrote Fatema rodiyallahu taala anha. Zehetu zubok óiye, biyar ufojukto óiye, Hozrot Siddik Akborottú biya goitto mone hoó. Kintu Siddik Akbor loi Huzur alaihissalamor 2 bosór boiyos bec kom. Siddik Akboror boiyos óilde hoddúr, Huzur alaihissalamor 2 bosór cóñço horí. Huzur alaihissalam zeéñtte 40 bosóror mazé nobi óiye, Siddik Akboror boiyos hoddúr? 38 bosór óiye. 38 bosór boiyosor mazé Siddique Akbore zon dawot diyé mottor. Toh Siddique Akbore zon fusár de, "Tuñí nobi de yíanor forman ki?" Huzur sallallahu alaihi wasallame hoó de, "Tuñí 18 bosór boiyosor mazé mulkor Cámot gila de eçé, cópno ekkán dekíla de wa, héçe yar fadurire cópno boyan goijjíla de eçé, tabir goijjíl de, kintu tuáñttu monot nái, yían eri añí nobi de yíanor dolil." Subhanallah. 18 bosór boiyosor mazé Siddique Akbore mulkor Cámor mazé cópno dekíl de, yían nobi alaihissalame nubuwotor dawot diyóre fúañr fúañre hoiyé mottor, Siddique Akbore jhatka mari sibi diyóre, kualottú goi cuma diyóre, imanor kolma, "La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah." Ebbe cúruttú goi cuma di, Siddique Akbor rodiyallahu anhu nobi alaihissalamor kualottún, galottún asé, gal zafai diba sai. Abar zedin wofat ói giyé goi Allar nobi jonabe Rosul sallallahu alaihi wasallam, hédin yá honor mazé Siddique Akbor ufostit no accíl. Haza harbare górot giyé, hóbor fai toratori aiccé, rumor bútore goliyére, saddor horgán algaiyére, e lasottún wofator fore uggúa cuma dil kualottún. Subhanallah. Duwá cuma dil hone? Siddique uggúa ebbe cúruttú iman kobul goríbar cót, ar uggúa nobi alaihissalam zargói diyé, ebbe giyói diyé elai. Tóile Hozorote Siddique Akbor 2 bosór beckom óile, tar zamai ebbe fúañijja mi ken óibo? Íbare zerfua dile, namatuwa. Halot abar saiyé ene direct khitba no de. Ka mungu sa hodo maincór ata, halot abar sai bútore saileo no dibo Siddique Akboror, ar no sa. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu tunu saito mone accíl, no dibo dinot faiyére no sa. Hotá buzón né hozane? Lasottún ítara beggúne Hozorot Ali sábore hoódde bóle, "Aliya, tui zaisa, toré dibo fán lager, añárattú halot obostái." Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu nise bazi giyé huzur alaihissalamor dorbarot. Huzure hoódde, "Ali, ki hóbor? Kiyólla aiccó?" De, "Ya Rosulallah, onor maiya Fatemar nekar khitba loi aiccí de." Subhanallah. Huzure hoódde, "Boiçók loilam, toré diya zaibo Allar hókum óile." Eçé ukil asé né? Yar fore zaire hoódde, "Mohorana ki di faribi hoó?" Hozorot Ali sábe hoódde, "Añáttu kessú nái ya Rosulallah, mohorana dibálla. Ebbe kessú nái. Tor milkiyotor maze hoódde mattro diyan jinis asé añáttu." Ki? Hoódde, "Ekkán zuddót gili fore de luwar bazu zera, uggúa luwar zera asé, ducmonor tir gaat foille no gole fán, ar uggúa gúra asé zuddót zaibálla." Huzur sallallahu alaihi wasallam formadde, "Gúra uwá no besinni, gúrare forcíkkon dite bicí duk. Añárar decór maze gúra tura de nái, goru domaibar cómot duk né?" Namatuwa. Añáttu abbu tará goru domaibar cómot no faille uçé faní muro loi zaire ek kúra uggúa gari bañdí luçe de. Dán luraibar cómot talim balim gorí algún uçé douraito no de. Al sóibar cómot noile matá haçibo, noile engoribo, noile luçibo, engoitte engoitte al suwa no. Te engoitte engoitte faní muro loi zaire, ibare asé din tiya bañdí ri uaicca, luçi no faribo lawa, faní ma luçi faribo né? Te engori engori bout duk gorí óile dama fore gorure bicí hosto lage, hosto. Ehón gúra hoó de ibare training diyóre banaiyóre ibare forcíkkon di, ibare fiçor uore uçí Allar rastar maze zuddó goitto zaibálla, in bout dukko gorí bana fore de, iba besi felaile ar uggúa gúra banaite bicí somosya óibo, hosto fabi. Iba no besinni, ó luwar zera hoó de iba besi felaile iba bazar ma readymade beggún silaiya silaiya asé. Zedin zuddó za fore din ar uggúa zaire kini loi faribi foicá diyóre. Keén hoó? Zera uwá besi fela goi, moronar bebosta goríbolla. Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu zera besito giyé. Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu ar dhákotte giyé, hoódde, "Hozorot Ali sáb bazarot kiyólla aiccó?" Hoó, "Zera besa forer." Illa illa. Hozorot Usman ibar bor hozana. Hoódde, "Kidor kidor besiba?" Hoódde, "500 derham." Aiccá, añí loilam. Loiyé 500 derham diyóre. Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu zera uwá kini loi, tiañ tuañ goni diba, de hailla furu zodi tuáñra ossé zuddó zaibálla gúcona goille, tui zera hoçé faiba? Dóro, ibá tuáñre hádiya dilam. Subhanallah. Honikkattú no kúze, eçé Allar nobi Rosul sallallahu alaihi wasallamottú no hoó, añí biya goille, onor maiya biya goijjum, thík asé, tuáñttú ki ki diba hoó? Hozorot Ali sáb kessú sual tual goijjé né? No mato ká? Eggúa sual niyóle diba hottú aiccé? Aró hodún gom manúic, decór maze mainno goinno gom hoó de illa maincé hoó de, "Kaku, tuáñttú fálanarottú ki tuáñr iín kúijjo?" Hoó de, "Dú beça, iín añí no, zamai inde hoói dú, añí no farom de beça." Zamai, zamai ibá hottú aiccé de, tui no hoilé zamai hottú hoó de ibá. Há? Zamair basá diyóre kúcibolla uggwá rasta niyala. En fúçaile ó fuainde, hoóde eilla mosjidor dháke to kura kura fuainde rahái no farim, tumi górot ma no táile goró de, keén goittó ma? Iín abazi hodún ila. Tóile Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu biya goríbar somot de zoutukor hotá accíl né? No matuwa. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame biya goijjé de, ere hono hotá accíl né? Hoó sai. Hozorote Hafsa rodiyallahu taala anha zettó rari óiye, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu ye hoódde Hozorot Hafsar sombonde, "E Abu Bokkor, añáttu Hafsa rari óiye, biya goríba né?" Hozorot Abu Bokkor goijjum no hoilo, no goijjum no hoilo. Hozorot Usman ire hoódde, "Usman, añáttu Hafsa rari óiye, biya goríba né?" No goijjum. Hozorot Umore formadde, Hozorot Usmane no goijjum hoi diyan oddúr ocánti no lage, zeddúr ocánti Hozorot Abu Bokkore goijjum no hoile, no goijjum no hono dóronor juab no dilo diyan amma lage. Nizam mari táki diyan. Hotodin baade Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame khitba diye Hozorot Hafsar, neka ói giyói. Te Abu Bokkor Siddik rodiyallahu anhu hoódde, "Ó Umor, fusár goijjíla duwa, añár tuáñr Hafsare neka goríba né? Goijjum no hoi, no goijjum no hoi, kalla hoi faro né? Añáttu goittó mone accíl." Kintu Imamul Ambiya jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor dorbaror moidde ibá biyar hotá solodde añí fúinni. Allar nobi biya goríbolla ekka ekka hotá solodde añí fúinni de. Ze maiyare Allar nobi biya goríbolla hotá solé, ibáre añí hon akkole biya goijjum buli hoiyum? Hétolla goijjum buli no hoi de. Osse nobi alaihissalamottu no gorón nan faisala ói zaito ói. Añáttu goittó mone asé, hétolla no gorim, juab no di de. Hotá buijjó né hozane? Te Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame biya goilló. Ede Hozorot Umar rodiyallahu taala anhuttún huzur alaihissalame zoutuk dóijjil né? No mato ká? Hoó de bazi, ibá nobi, ibá nobir sañto bái, nobir zin, sahaba keram, Allar nobire lottaiye, añára sahaba keram óiye de niki? No matuwa. In sahaba keram totto zaiman. Wohi tará Jibril Amin dece maincór sonna dide, ei kolbi surot loi, era wohi loi din tará deker. Nobi alaihissalamor dorbaror moidde e somosto Kuran Córif nazil ódde hoi farer. Keén hoó? Hétolla totto zaiman de, hétolla hítara no hoó diri. Añára ki sahaba keram né? No matuwa. E añárare tulona sahaba keramor gún di fariba né? Tóile aiyó, arekkán nise aiyó. Hozorote Said ibnul Musayyib rohmatullahi alaihi tabiinor bútore sahaba keram lottai de manúic. Híbaye hádisor doros de, endilla fonná fora de de. Híbar sattoror bútore uggwá Hozorot Abdullah ibne Abi Wada rohmatullahi alaihi. Biyada manúic, bou mori giyói. Sattorottún bou mori giyói. Fuain suain tuá sairgó asé. E gura gara fuain inore hone sóle, tone sóle, inten betalor mazé ek mac foijjonto sobok gorí no fare. Hozorot Abdullah ibne Abi Wada ek mac fore lain sain gorí, hono surot gorí, sobokot zedin giyé din huzure hoódde tabi Abdullah ibne Abi Wada rohmatullahi alaihire hoódde Said ibne Musayyibe, "Etodin gari kiyá goijjó?" Hoódde, "Huzur, endilla endilla obosta, añáttu bou mori giyói. Gura gara fuain suain hodún asé, endilla endilla hostot baijjí." "Toi biya areggwá goijjó né?" Hoódde, "Huzur, añí gorib manúic, aró duwá sugar gá fuar baf, añáre hajjí dibo. Honikka biya tiya thík no niki?" Hoódde, "Accá, añáttu maiya eggúa asé, tóile íba neká goríba né?" Hoó, tabiye hoódde, "Añáttu maiya eggúa asé, íba biya goríba né?" Gorim hoór náki no gorim hoibo? Ó bazi, inde beci dhoóñr asani, attani asan loi faiban hotá. Aiccé de sobok goríbolla. Hé bou uggúa fai giló kiyá? Foicá sára. No matuwa. Neká gorí, kútba gorí neká gorái diba lage. Aijja mogoribor fore bóle, bafe zer fua tolloi rasta asé, ói zamair górot zai, engori dorza baijjé. Aijja holla? Hoódde, "Añí Said ibne Musayyib na." "Hon Said ibne Musayyib?" Hoódde, "Tuáñr ustad iri." Inna lillah. Añáttu hoódde añár ustad, añár hóor óiye de íba aijja din binna. Añár górot dorza táibo de hoódde añár córil biri nái. Huzur, one ken añár górot aila? One añáre hóbor di no failla né? Huzure hoódde binna zettó neká ói giyé goi. Aijja raidda bou sára rait kaçon nan añáttu bála no lage, tuáñr bou tuáñre gosái dito aiccí de, subhanallah. Keén hoó? Tuáñr zer faiba añáre dile no óibo. Añáttu foicá gorí no etebare mela goríbolla 2 lak. Iín goríbolla, iín de hotá accíl né re? No matuwa? Abdullah ibne Abi Wadaye górot zai sinta goródde, "Allah, añí lamai keéngorí aním diya. Aijja faijjare fúnai ere keéngorí aním na, ade córme." Ín buri guri neká ói giyé, sóob ói giyé, neká di bóle, ín maincór somazore no fúnailam, itarare no fúnailam. Hé, sinta goijjé de, moórottú mazé bout gor gola diyé. Hotá buzí faijjó, ére zoutukor hotá accíl niya? No matowa. Hoóde inde tabir hotá hoódde na tu. Toh, aññí edde onor moto illa maincé endilla goijjé de asé niya? Hotá buzón né hozane? Ó Allah, sóiya tóile asé né nái? Héndilla aññí edde onor moto endilla sóbabik manúic ain, sáhaba keram no, tabein no, tobe tabein no, de héndilla manúic ólor bútore uggúa Allar banda biya gorédde, hondilla goríyore sóiya. Sáhaba keramor de góthona aró bicí bicí asé. Hozorot Saad rodiyallahu taala anhu biya goijjé de, zoutuk no tuwa, íbare moórana baáttu bebosta gorí di huzur aláihis salam. 500 dirham foijjonto. Toh háire ók, Hozorote Allar woli ólor bútottu uggúa Allar woli Cúzai Kirmani rohmotulláhi alaihi uggúa badcá, duniyair badcá riya, duniyabi badcá. E zomanar badcá riya, aññí edde onor moto. Mosjidor maze badcá ham gilé yó badcáre badcá no hoó né? No matowa. Siyarmen ham no táile siyarmen no dhake? No mato ká? Ó, mosjidor ek kinare boiyóre zikir gorer, zuhuror fore. Hoçiyar no hoçiyar fua uggúa aiyóre bóle, "Jamal lonna, hoçé haze zadde, fotóttu mosjidot goli, cúndor gorí ere thaim azi nomaz foijjé." Sunnotore sunnot, nofol, foroz, beggún foijjé, rukur moto, sóidare sóidar moto, kiyamore kiyam, tiyare tiyar moto, endilla gorí cúndor gorí foijjé. Salam firaiyóre dua durud gorí, munajat gorí zaite, badcá sáb futin nekkai dhahaiye. Tui haré fua uçá, hontú aiyór, hoçé zor, hoilla hoilla. Aññí falana farar, falanar fua, falana zagat zaidde, illa illa. Toi biya cádi goijjós né? Ó bazi, añáttu bicí gorib. Biya cádi keéngorí goijjúm, aññí goribor fua. Ehón moórana hoçé fair? Hotá buzón né hozane? Accá, biya cádi goríbolla iccá asé né? Hoóde asé. Tóile thík asé, aññí ekkán hotá hoilé tottú háçe no zak. Cúzai Kirmani hoódde uggúa badcá, hítare sar fua dile tui biya goríbi né? Ó mare. Hoóde huzur, giya haku, one hotá hoilé din háitta niya. Aññí uggúa façaiyar fua. Hoçé Abdul, hoçé Halkuni, ki hotá hoilá tui Cúzai Kirmani zi biya goittám? Ín añár galottú niyalai dé háçibo niya. Ín ekká añáre no hoiyó. Tui goríbi né hoós né? Hoóde keéne goríyum buli hoiyum illa. Aññí ínor huzottu no badcá zi biya goríbolla. Bái bái hoódde bóle Cúzai Kirmani badcá añáre hoóde ri. Añár zi toré biya ditam hoódde. Ó, Allahu Akbar. Tuñí hoilé yó, tuáñttu añáre honó hásete ador ladde buli ri. Tuáñr ziyóttu añáre ador no laibo. E zomanar maze serfottu fusá gora fore, bolod guruttu fusá gora fore, becók hom kuçá soiyum din. E zomana ín loi giyé dé. Hotá buzón né hozane? E zagar maze bóle bafe goru zoraiyóre hossá loi ezer fua biya di bóle 10 thikol cúna di. Dui thikol cúna añáre tulé di. Baade góror dhagóttu bóle hotodin baade ítar gór ekká mura fore mikká. Bouwor gór. Zamai bóle añár zinná asóror fore de asé, murar lamattú de asé. Zargói de, bou asé kiyal goijjé, maiyafuar bou asé. Ei, falana mi uore dham dóri rakódde. Ó zargói de manúic uggúa dekón no. Hoó de, ítar lari toré zuijjé de. Ítalla ya moraiyalla, udir mera miya. E mera miyare dikké dikké ni añár bafe. Botbota cúru. Maiyafuattú zamai no háçe. Allahu Akbar. Zamai no háçiyóre baf aiyé fán raitta botbota táigiyói. Baf aiccé. Hoóde ki re? Bouwore dhaki hoódde futor bouwore, añáttu futuni kiyá gorí botbota? Hoóde aijja tuáñr nuwa zamai ancé, zargói no, aññí ibáre dahái ibá tui yala tui botbota de zamai no háçe fánlla. Eé? Zamai no háitto? Iín edún edún manúic dhahaiyóre aññí guru zoré mela gorí cónno loi de, zoré hálot báca diyum de fattára ze hotá hoilé. Osómmani goittó añáre. Ki buli mone goijjé de? Bohata hadiyar zerfar nizam mikká óiye. Dui din baade bou sóre hoódde bóle, "Babi, tuáñttu aijja faní boittó uçá no foribo, aññí tuáñr faní to gusól hán tuáñr beggún bori dim, age faní faigettú, foirottú faní bora foittó." Hotá buijjó né hozane? Góra duwa loi bóle áte kiyé naçai bolla. Ó furan háilla óre bondú uggúa asé, ibáre telifón gorí hoiyé, hóbor di hoiyé de, tuñí aiccó endilla endilla hála añár sáte, tuáñlla uggúa loi góra no laibo. Góra feçor tole di añsura suri diyum de tuñí. Ekkuare óntu hone thenna nafot darai, nafot dui jafare thenna fai ki. Binna faní, foóñitta faní boitte giyé de íntuwa. Tui bafor monsa moni di faijjé né? No matuwa. Ek aiyó tuáñttu mone hoódde dibolla. Toi, ín no háçibo bazi, ekkán no hoiyó, cúna hán, ekkán saá, ekkán maá zaibi. Hoódde no beça, añáttu góror mazé tinnúa manúic, uggúa tor sasi ar uggúa añár maiya ar uggúa añára tiní zonor dormiyanor mazé foramorcor maiddome fáisala óiye de, Zahed lot faile maiyafua biya dibolla, toré saité suti beça Zahed or dil lage. Zahed mani duniyaire muhábbot no goré de manúic. Ó bazi, inde añí tuñí ze hoilé faró de, añáttu mogor galottú yián hoibar ezazot dite, añár háiya háiya ezazot no der. Hoódde górot ai, dhahai loi giyé. Bouwor adde ziyóre dhahai hoódde, añárar agor foramorco zeilla accíl, hé mouzi zamai uggúa faiyé, eilla zamai soóya, hé en hoiyóre, manúic zon dhahai de durman neka forai di félaiye, subhánallah. Tóile zamaiye hoódde, tuáñttu baccá buli hoór, tuáñttu añáre ki ki diba zar fua dile, añáttu to górot kessú nái, íte be fáçaiye. Hoiyé né? No matuwa? Íte nehágan kobul gorí górot giyói sinta gorédde, ó Allah, añí keéngorí lamai niyom diye baccá zar fua. Ín ke ze uggúa hom az hom háisiyot hísabe ham gorá no foribó né, boiraitta aibó, fantuilla aibó, eén aibó. Héen téen gorí gorí mogoribar fore bóle sinta gorí Nuakcóri zai. Óde óde engorí ere ubar dila, torza baijjé. Óibo holla? Hóde añí tuáñr hóor folana ari. Añár hóor folana. Ibáttu e binna na háli de to tori durun ge monot no óibo. Hotá buzón na hozane? Óde Sujaye Kirmani duijja biya di diba ari. Inna lillah. Hakku. Tuñí ken añár górot aile obasi, raitta añdáror mazé moritto. Hon neká zetto ki obasi, tor bouwa toré gosái taicchom de, subhánallah. Ín baccá ziyór biya hotá hoitte. Tóile sáhaba keramor biya, tabeinor biya, sábabik añí edde onor maincór, endilla maincór biya. Ere mazé honó ekkán de asé, zoutuk moutukor honó hotá asé né? Hoó na? Híndilla uggúa Allar bonda ek zagar maidé, baganor maidé sakori gorér, bout bosór gorí baade malike bóle saité giyé baganot, lokkó lokkó thiañ mozuri óiye. Saité giyé de ére, malike hoódde, "Uçá ya, zibá suparbaizar asé, mazi ailla. Beci moza sair uggúa, añára sibiyóre ek golos honikka to rosang goicé." Íte zaiyóre saáiste zibá bicí moza óibo fán laiggé, ek golóc aní di. Galot di saáste osómbób hóro. Ó mare. Hóde ibá dikká dóri kiyólla hóro ya. Hóde areggúa gom gorí moza saá goi. Areggúa ni beci tita mikká. Ha. Kiyán hotá óra, tui ki añár loi ducmoni asé niki? Eto bosór baade baganor maze saáito ailam. Moza saái uggúa ros sibe ainte, tui noóile hóro anos, noóile en anos. Ite hoódde, "Ó añár malik, aijja onor baganot sóori gorí di 20 bosór. 20 bosóror moidde onor zubane hono en hoóila né, tuáñra to há hoilé gula tulan to háiyo na. Fari no háile sóori gorí din háiyo na, en udda de honodin hono hoiyo na añáráre." No hoó de ere, hon gasór gula hóro, hon gasór gula miça añí hoói no fari. Hétolla saite suite ziba moza óibo fán laiggé, híbattu sibiyóre aní di de, subhánallah. Keén dindar? Malike hoódde, "Tottú aijja óite sóori gorá no foribó. Zagói górot. Beding fottor lo, bisán fottor lo, ar górot zagói. Barandar maze boi tábi, nomaz fañs ottó foribi, zikir goribi, beton no lobi mas furali." Keén hoó? "ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب." Yá foriyar gulami gorá foijjé de, sóori gorá foijjé de, sóorittú Allah azur gorí félaiye. Dukkóttu azur goijjé né? Boiça beton hábar. Háite háite bout din háir, tará uggúa asé bóle malikorot maiya. Híba 15 górottú bóle hídba diyé. Ho górottú? 15 górottú. 15 górottú hídba diyé de re. Lesti goijjé harottú harottú hídba diyé wa. Toi aijjó honikka tuada no de, ar din báinare dhaka. Ó báine, ke tolle ekkán foramorco gora foribó beça. Añáttu zer hók asé de, folana, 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 endilla 10-15 górottú hídba diyé. Harot dile bála óibo, tui ekkán mocwara de sai. Hotá buzón né hozane? Toi mocwara dedde bóle, hotá hakkú eçé bútore tuñí saiyóre yá, zaror maze nomaz dua beci gore, beci fore, zaror maze harami hamani nai, héngorí basiyóre tarot dile bála óibo de. Zaror maze Allaré dhora. Ítarar mazé hárami hamani tamani nái, nuwás dua fakká, saái siti engori bari engori dile goibo muttaki maincóre. Accá, thík asé. Foramorco furai giyé. Bou loi foramorco gorédde bóle, hoóde añáttu Allah dile ki nái. E duniyair mazé zogotot tuaisilam de ítar dóil muttaki de añí e duniyair mazé ar no dekí sóke. Banda sói gorí dite. Zer hoibe ítar dile keno? No mato ba. Abar hoóde ó bái na. Eçé beggún tuaisilam tor dóil muttaki Allah dóra de na, Allah no fai, zer hoibe tottú luwa foredde. Íte ehón añáttu luwa foille añáre tóile kintu bagan oddók barat diya foribó. Añáre iín diya foribó, tin diya foribó, hotá accíl né? No mato ba. ويرزقه من حيث لا يحتسب. Waham guman sára malikor maiya dibo de yián hono waham guman accíl né hoó zai? Héngori Allah waham guman sára bou milaiyé, héndilla boiça beton milaiyé Allare dhoranor harone. E somosto biya cádir maze eçé zoutukor hono hotá accíl né hoó sai? Hoó na re bái? Allar zate pak héndilla gorí sof safai gorí biya goríbolla Allah beggúnore toufik nosib formok. Hádis corif maze jonabe Rosul sallam formaiyé de, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تنكح المرأة لأربع. Maiyafuaindóre sairgán harone bóle biya gorá za. Íbar maáni hoódde hondilla hoó faro niya? Wasot uddá hoó tumi hári de moddé fúinno. Ó sairgán sai biya goitté hoiyé de na. Biya gorí somot sairgán sai saire biya, sairgán saite hoiyé de na. Sairgán saire biya goitté hoiyé de na. Sairgán sai biya goitté hoiyé de na, Nobi alaihissalam asol maáni biya goitté hoiyé de niki? Biya goró en hoiyé de na Nobi alaihissalame? Biya maincé goré, gorá za en hoiyé héka eddu zidi bab. Sairgán jinis saiyóre biya gorá za. Íba uggúa hotá, biya goró. Sairgán jinis sai íba uggúa hotá. Goró hoiyé de naki gorá za hoiyé de? Í maincé saá de inore nokol goijjé de Nobi alaihissalame. Sairgán jinis saiyóre biya gorá za. Ek lombor maze لجمالها, maiyafua cúndor né sa, no sa? Cúndor sai biya gorá za. Mal saiyóre, ولمالها, mal sai biya gorá za. Héndilla ولحسبها, híbar gucthí borador keén asé sa, iín mainno goinno hondilla iín sai biya gorá za. ولدينها, ar kessú dindari saiyó biya gorá za. Hoón sa? Huzure formadde, فاظفر بذات الدين تربت يداك. Hoóde há, sairgánor bútore tinnán táile óbala, no táile hono hotá nái de. Kintu dindarigán saiyóre biya goríbi tui, yián loi kamiyab óibi de. To huzur sallallahu alaihi wasallame ki sai biya goitté hoiyé? Dindari sai biya goitté hoiyé. Yá bazi tiañ zodi 5 lak dile, mone gorí ba 10 zon loiyóre yar agottú hóraf óile óggoi. Hotá buzón né? Ebba añárar dóil halo óile óggoi. Ítarar mazé gúcor ar cúndor hísabe gúm furai óile óggoi. Bas, tiañ 10 lak dibo hoilé mottor íba cúndor, híba bála, íba gom. Ki obosta? Keén hoó? Allar zate pake buzíbolla beggúnore toufik nosib formok. Añára biya gorír fore sairgán jinis saiyum, malo asé, cúndoro asé, dindaríyo asé, gos gucthíyo bála, nur, nurun ala nur, sone por suhaga, thík asé. Ekkáno nai mogor dindari asé, íba sai biya goríbo. Dindari zodi táile neka íba thikibo. Hozrote Umar rodiyallahu taala anhu nizor fua Abdullare biya goráiye soya. Biya goráiye de re. Hotodin baade baade futor boure dhaha bóle. Dóti nikká aicái. Keén? Gom tom asón né? Hána tána hái faron né? Ar górot kuac tuac foón né? Héen gorí gorí fusár gorí 2-3 din baade, 2-3 din baade fusár gorí 2 mac furai. Ho mac? 2 mac baade hoódde bouwe, futor bouwe, hoódde beggún kuac fai né abbú? Tuáñr góror maze aiccí de 2 mac. Hádis corif maze hoódde ri, aijja tuáñr fua añár fua de raitta honodin no tok, mane añár hór honodin no alga, mane sóbas milmilap honodin no goré añár loi. Ó, direct ór hoódde. Allahu Akbar. Hozrot Umar de guccá uiththé. Tará tui Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor dorbar maze bisar dite ki? Tóile añárar e zomanar maiyafua 2 mac fán zodi illa no goille ossé, keén óibo obosta? No mato ká? Ar din nai firanit giyé bóle. Dadiye fusár goré de, abbar hodin baade zabi goi? Hoódde kettó, hoçé zaito? Giri de eri, hoódde sára kemot tui zai. Hoódde kiyá, añáttu kiyá za fore? Hoódde zeén giram ende eri de lari. Ar zan né? Giyé mottor hol boi diye. Hotá buzón né, hotá né? Hozrot Jonab Rosul sallallahu alaihi wasallam zari de gótona buzáiye, Hozrot Abdullare dhahaiyé. Dhahaiyére hoódde, Abdullah, keén tán asó? Hoódde, así, así. Toi Kuran Córif keén foró? Hoódde, fottín ek kótom. Ó mare. Hoódde, fottín ek kótom foribálla tuáñlla ejazot nái. Ek mace ek kótom foribá de, ek mace ek kótom. Na, na, añáttu aró beci gorá foribó. Hoite hoite no manedde, cútti dedde, no lodde cútti. Lastottú 3 dinor age kótom foribálla huzur alaihissalame ejazot no de, Hozorot Abdullah. Homor maze hodine foribá de ek kótom? 3 dine. Hotá buzón né hozane? Yáttu aró hom foribálla sóora kótom goríba tuáñlla ejazot nái. Accá, ruza tuza keén dóro? Hoódde, ruza fottín dóri de, iri bosór tiya. Nofoliya ruza. Toi raitor maze fottín Kuran Córif forile no asé to. Dinor maze fottín nofoliya ruza dóri táile bou loi dol ói faro né ba? Hotá buzón né hozane? Huzur alaihissalam formadde, fottín nofoliya ruza dóri no fariba. Toi hoódde, mace tinnúa dóriba de nofoliya ruza. Allar kanun asé, eke 10, tinnúa dóriba, tin doce 30 dinor sóab dibo. Nobi alaihissalame mace tinnúa tinnúa dito aiyé, 20, 13, 14, 15 tarikor maze. Hozorot Abdullah hoódde, na, tin no óibo, añáttu aró beci dóra foribó. Eén goitte goitte ahérottún hoódde, sóme Dawud dóri félaiye de, yáttu aró honó dóri no faribar. Sóme Dawud mane ek din ruza dóribi, ek din no dóribi, mace 15, yáttu aró beci dóribi, tolla córiyotor maze ejazot nái ar. Bura hal zetté óibo bóle, Abdullah afsús goré, Nobi alaihissalame añáre cútti dile, cútti unkán añí kobul no goillám. Nobi alaihissalame hoil de zodi mani loitam, yá añí cútti aram faitam, yá hoctho óibo no dóre moddo. Tóile huzur alaihissalame hoódde, Abdullah, لجسدك عليك حق, tor córilor uore, tor córilor hók tor uore asé, córilor hók córilore diya foribo. ولعينيك عليك حق, tor dunú sókor hók asé tor uore, sókor hók sókore diya foribo. Sókor hók gún zon eri, córilor hók báttani hoiyóre aram gín gorón eri. Hoite hoite lastottú, ولزوجتك عليك حق, tor uore tor bouwor hók asé, bouwor hók adai gora foribo. Subhanallah. Guriyóre ainné de, ekka guriyóre ainné de. Tóile bou ainnós, biya goijjós, bouwor fúañti raitta táa foribo, intin, bouwor hók adai gora foribo. Hotá buzí faijjó né hozane? Hozorote sahabaye keram rodiyallahu taala anhum ajmainore Allar nobittú waz gorí gorí, waz gorí gorí, ebadot beci goré de, to homa foijjé de, foila cúru diba hadis gorí koi. Beci nomaz foribo hoilde raittiya wá, no foribálla waz gora foijjé de. Beci ruza dóra foribo hoilde de, hom dóribálla waz gora, hotá buijjó né hozane? Ibá yó Hozorot Abdullah yó beci Kuran Córif foriya, hom goríbálla waz goijjé de. Beci ruza dóriya, hom goríbálla waz goijjé de. Hotá buzón né hozane? Hétolla ze honó cúruttu cúru, borottú boro ebadot goríbar somot de, Allar hukum furon goríbar somot de, nobir torika ki asé saá foribo, tuwa foribo. Nobir torika onuzayi zodi ebadot gorí dile Allar dorbarot de kobul óibo. Zodi nobir torika bad diyóre añáttu mone hoó de gorí zodi ebadot gorí dile Allar dorbaror maze ebadot yián kobul no óibo. Allar hukum furon goríbar somot de nobir torika honnán zanibálla ei omoroni gasór gola Kuran hadisor elóm laibo. Hotá buzí faijjó né hozane? Kuran hadisor elóm zettó foriba, nobir torika cíki fariba. Nobir torika zettó cíki fariba, Allar razi ófan goríyore Allar gulami gorí fariba. Subhanallah. Fozoror dui rakát nomaz, ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها. Huzur alaihissalamor hadis córif. Dui rakát nomaz gura duniyait de, duniyar kúlor maze zedún jinis asé, beggúnottún aró beci dami hoó de. Uggúa manúic gura duniyar malik óiye, cónna óiye, zedún beggún mane Allar sá sódka diye, zedún sóab faibo, dui rakát nomaz yáttu aró beci sóab faibo. Fozoror maze muttadi ókkole beggúne foramorco gorí hoó de bóle, imam sáb ore, hoó de imam sáb, aijja fozoror no tin rakát foro. Hoó de kiyá? Hoó dui rakátor maze hídun sóab óile, tin rakátor maze hídun deri dun mone. Asté asté ar 2 din bade sair rakát foriyum. Asté asté baráiyum de, ekku ar ki barái farim né? Hotá buzón né hozane? Imam sábe tin rakát forai félai. Sóab faibo né? Fozoror nomaz óibo né? Nomaz ó. Kiyá? Nomaz foron Allar hukum, dui rakát foron har torika? Nobir torika bad di nomaz foille Allah kobul no goribo. Edde sóab faibar hotá bad de, guná óibo de aró. Inor maze hétolla ei hon hamor maze honnán nobir torika de, e hotá ei omoroni gasór gular maze asé de tolla. Kuran hadisor elóm laibo né? No mato ká? Allar zat pake buzíbolla beggúnore toufik dan gorouk. Allahumma amin. Allahu Rabbul Alamine Kurane Korimor ayat ar uggwá maze formaiye de, وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. Lamba asé, añí lamba gorí no hoité, cómoi bari hísabe. Ó cúruttu hoi aite aite ki hoiye? Allar zate pake baf Adom alaihissalamore banaiye, baf Adomottú ma Haware banaiye, baf Adom ar de ma Hawa duni zonottún beci beci manúic duniyar maze banaiye. Óine? Na matuwa? الناس من جهة التمثال أكفاء، أبوهم آدم والأم حواء. Beggúnor baf honnúa? Adom alaihissalam. Beggúnor ma honnúa? Hawa alaihissalam. Tengori kiyá banai Allar maze uggwá baf Adom, uggwá ma Hawa banai? Gura duniyar manúic beggúne dui zonottú kiyá bair gora foijje? E Kutub Alom Allah, 1.5 lak anik óizo goi sai, óito 2 lak anik ói zaito, Allah kun hoito mottor, na matuwa? Zeçi ar gun heçe heçe banai faitto naki no faitto? Ó zogotor musolman, engori ek bafor ek mattún duniyar zogotor manúic beggún bair gorí aró Allar zate pake e hotar sobok der, duniyar maze zibon zabon goribar somot de ek bafor ek mar fuain duddul gorí gorí, settefakor sói solis, subhanallah. Zibon goribar somot de kiyal goribi, añára ze beggún ek boro fuain no ne. Hétolla ettefakor sói soli faribo ne, inshallah? Iín aziyar mojlis ibá ettefakor muzahara ya. Hotá buzí faijjó né hozan? Elaiyó. Baf Adom ar de ma Hawattú, وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. E duni zonottú Allah taala beca beci morot fuain banaiye en hor. Ar maiyafuain banaiye bóle. Beca beci morot fuain félaiye ar beca, ar maiyafuain banaiye en hor. Maiyafuain becir hotá yó no hor Kuran Córifot, maiyafuain homor hotá yó no hor Allaye. Cúdu maiyafuain en hoi. Elaiyó. Asóle maiyafuain beci né hom? Hoó na. Ehónor maze goniliya maiyafuain beci óibo né morot fuain beci óibo? Kiyamotor agottún sóiyi Buhári Córifor rewayetor maze aiccé, uggwá furuc fuar fisé 50 cót maiyafua foribo hoódde, subhanallah. Howa howa? 50 cót. Tó maiyafuain duniyar maze beci né hom? Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam Meraj Córifottu aiyóre hoódde, يا معشر النساء تصدقن فإني أريتكن أكثر أهل النار. E maiyafuaindor jomaat, Allar rastar maze mal sodka goró, sira gorí maiyafuaindor waz gorí diya. Mal sodka goró, añí Meraj Córif gelam de, Allar fokkottú jahannamor maze, jonnotor maze berai dahái de, jahannamor maze morot fuain dudunor maiyafuain beci dahá giyé, subhanallah. Te jahannamor maze ki beci? Tóile duniyar maze ehón ya maiyafuain beci, kiyamotor somot aró beci óibo. Jahannamor maze maiyafuain beci, abar jonnotot gile uggwá furuc fuare jonnotor maze howa bou dibo? No mate. 72 gwá bou dibo. Tóile maiyafuain beci óibo né morot fuain beci óibo? No mato ká? Jonnotot sailé maiyafuain beci, jahannamot sailé maiyafuain beci. Abar ere taaruz asé, ore beci óile ere hom ówa no foribo? No mate. Te ere beci óile ore hom ówa foribo, in ken mamela? Háir, in tin tero, ene asóle maiyafuain beci naki hom? Tó maiyafuain zodi beci óile morot fuain hom ówa no foribo? No mate. Maiyafuain zodi beci óile morot fuain hom ówa no foribo né? Ya Kuran Córifot hoódde, وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. E baf Adom ar de ma Hawa alaihimussalam-ottún beca beci añí furuc fuain ókkol banai niyalai, ar maiyafuain bair goijjí. Bec né hom? Nizam maze ki Allah kessú no hoó. Mufassirine hozrot ókkole formadde, morot fuaindor iyór maze sifot zikir goijjé Allaye kasiran buli hoiyaró, maiyafuaindor fore kasiratan no hoó, asóle hoó no foitto, وبث منهما رجالا ونساء كثيرة. Ene no hoó foitto fúnla? Añí morot fuain banai, ar beci gorí maiyafuain banai, asóle en no na? Yián no hoó. Te no hoó ká? Óde no hoó de né? Maiyafuaindor sifotore gufone rakíyore Allar zat pak ekkán talim deddo, zogotor maiyafuain ól, imandar morot fuain ól, maiyafuaindor sifotore Allah Kuran Córif maze gufon goijjé de honne, maiyafuaindor zibon zabon goribar cúdu gufone gufone gora foribo. Subhanallah. E forda, gufone gufone solibolla, Sifot foijjonto Kuran Corifor moidde Allar zate pake zikir no gore. Etolla maiyafuaindor zibano gufone gufone hoó foribo, Subhanallah, ayat ibá. Ene areggwá ayator moidde hári somoi bari ói aiyér. Híndilla duniyar moidde maiyafuain hoóde zat ibá beci mulloban kimoti zat. Duniyar moidde ze hono kimoti jinisore maincé gufone raké né náki forhac gorí deké fán gorí raké? گوہروں کو صدف میں اور زیوروں کو کانوں میں، پھولوں کو کانٹوں میں رکھ کر حفظ کا ساماں کیا۔ Allar zate pake mutire silenor feçor maze diyore hefazot goijje. Silon ibáre abbar sagoror muror maze, doriyar muror silor tole uçé goillé yó. Héçe táire muti sristi óiye de, muti Allah bana de. E sorno, rufa, cisa, luwa, kañs, fitol, tama, zedún asé dahat ókkol, ín beggún Allah taala sristi gore de, bana de, foida gore de, kiyór bútore? Meçir bútore. Hotá buzón né no zane? گوہروں کو صدف میں اور زیوروں کو کانوں میں، پھولوں کو کانٹوں میں رکھ کر حفظ کا ساماں کیا۔ Híndilla ful ókkolor maze Allah taala kúcbu raikké de. Or buk kúcbure Allah fulor maze raikké, fulore abbar keça bútore diyore Allah hefazot goijje, dami de tolla. Abar héntun ایک ایک کو زرگر نے رکھ کر نذر آتشدہ کیا، ایک ایک کو پیسا کر رل میں سنگدل عطاروں نے، ایک ایک کو زرگر نے لے کر نذر آتشدہ کیا۔ Fulore hocori mocori ator biyari kengeng gori entu ros niyalai ator banaiye no? Ar uinor uwa mutire sorno rufare bainnaiye fura di tora di mattulle baijja te je inore zoborat gowana tona banai. Tóile mut kotá en hoito sadde Allar woliye mulloman jinis gufone raká za. Góror maze sorno torno kinile bandar maze beça barat bazai ere dile ki sorno siyoli an? No mato wa? No mato ka? Hoçé ero? Cúdu feçi dóre náki eçé kutta boro? Héçe hútare berai. Faille meçi bútore gañrai ere de. Sur goille nizare feçi nibo de, eçé cúnai no zaga fan. Óne náki no? Héngori gufone gufone raká za. Mulloman jinis de tolla. Ó musolmanor morot ebong maiyafua. Maiyafuain hoóde zati báiyo dami jinis no niki hoó zai. E maiyafuaindor feçottún duniyar zogotor edúkkun manúic ódde. E manúic inottún boro boro manúic ól. Allar nobi foijjonto maiyafuaindor feçottú buni aiccé de no né? No mato wa? Óine? Hozrote Isa alaihissalam ói mottor nobi no né? No mato wa? Yahya alaihissalam cóñot aite nobi no né? Tóile e maiyafuaindor feçottún nobi boni aiyé de híndilla maiya no né hín? Zendilla ze hono decor maze tiya bana de micin asé de íba sorkare gufon raké né náki forhac gore? Gufone kiyá raké? Noóile dui lombor tiya bair óibo. E tiya banoiyar udda sokot sok bandi loi zago dito hontú nizar hoçé der ziyót zaiyót hoi fare de íba micin iyót. Hotá buzón né no zane? Aiyó maiyafuain zette bair ói nelibo. Ettór maze murubbi ókkole hoódde bóle, íbattú dui lombor insan bair óibo, nauzubillah. Dui lombor insan ki? Zoura fuain. Dui lombor insan hoóde ki? Zoura fuain. Hétolla añárar maiya ólore gufone raká foribo, dui lombor insan bair no fán. Hotá buzón né no zane? Sorkare zeén tiyar micin gufone raké, dui lombor tiyar no niyole fán, yá yó maiyafuaindóre gufone raká foribo, dui lombor insan no niyole fán. Allar woli formadde, حسن کی ہر یک ادا جب اس طرح مستور ہے، حسن کی ہر یک ادا جب اس طرح مستور ہے، حسن زن کو تو نے ظالم کس لیے عریاں کیا؟ Ó zogotor morotfuain maiyafuain ól, ze hono mulloman jinisore, dami jinisore rakíbar foddoti torika, ze tin dilla gorí gufone gufone óile, tóile tor góror maze maiya asé de íba beci dami no né, híbare kiyólla tui góror bar kúle niyalai diyos hoó sai. Asóle hosúri maiyafuaindór no, hosúri morotfuaindór. Añárar eçe uggúa bosón asé uá, kúñçar bóle bóle ki fálda? Yó morotfuar antas buzí maiyafuaye bazarot za. Aijja giyé kessú no hoó, thík asé, hailló zai fariyum holla. Aijja kessú no hoó, yá rasta kúille né? No mato wa? Ar hodún endilla manúic asé, furúc fuaindóle dhéng goi goille mati dite beçai sai, kessú no hoó. Híndilla manúic ólor sombonde Hozorot Abdullah ibne Umar rodiyallahu taala anhu rowayat asé, عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة، مدمن الخمر والعاق والديوث الذي يقر في أهله الخبث. Tin kisimor maincólla jonnot háram, nicár adot óiye de manúic, toba no gorí mori giyé. Baf mar biyadob naforman, baf mar maf zon no sairé biyadobir ossár maze mori giyói. Ar uggwá doiyus hoilam de nizor maa boinaindóre, nizor attiyo sozonor bútore maiyafuain zin asé nizor maa táti, híinore oinno alga furuc fuaindór loi somporko goríbolla hoi fari baade zodi íte lagai di roiyé de óile taré hoó de doiyus. Héndilla doiyus maincólla bóle jonnot háram, nauzubillah. Onora uggwá en hoiba ya. Hoó de huzur, zibá doiyus hoó, íte tin silla háitte. Híte tin tosbí fore fottí din, aijja binna. 600, 600 tosbí fore. Ere hádis córif maze asé de. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال لا إله إلا الله دخل الجنة. Ze honó uggwá Allar bonda la ilaha illallah hoibo, íte hoçé zaibo? Te íte doiyus hoó de íte la ilaha illallah no hoó? No mato há. Íte fottí hoó. Te íte fottí hoó de óile íte jonnot no zaibo né? Híin añárar ebbe hoó, ze mone hoilé illa hoó, mone hoilé ulla hoó. Tuáñrar ebbe zana buli ze mone hoó de niki? Hotá buzón né hozane? Thík asé. Jonnotot zaibo de thík asé ni? Añárar mouggwá Cílacíl Harir mazé Moulana Abdul Mannan sáb rohmatullahi alaihi. Unsibara entekal óiye, Hanzalfara koborstánot dofon goijjé, añára geilam zonazar mazé. Íba hodún beci hotá hoito, murubbi manúic. Ek góror mazé bóle añdáiya fua uggwálla bou zurle, maincé bou nide, bou honikka no fa. Ebbere tiañ foicá cónno rufal eri dure zaiyére dine dine zuri ekkuare bou loi aibálla bebosta goijjé. Zuri fúañti ekkuare loi aiyér. Te zettór mazé bou bóle kulot gorí garit tuillé gái, fuar bafe gan gaádde bóla bazi. Añdáiya fute hañdáiya maijjé. Fua de añdá bou cúndor dó. Futor bafe dhakóttu zuraidde, añáiya nite buzíya zaibo. Añára nibar cómot buzíba, añdái maijjé né keén maijjé buzíba. Ahe, من قال لا إله إلا الله دخل الجنة. La ilaha illallah foille jonnotot zaibo, thík asé, ful sarat faraite buzíya zaibo hó. Kén gorí óre foille kén goríbi? Te jonnotot zaibo hoódde, zaibo, thík asé. Eçé ogoniyot bosór jahannamor cásti hái bade Allar nobi cúfaric gorí fore fore fisóttu bout din, hoto din hone hoibo, Allattú zodi mone hoó todin bade دخل الجنة, jonnot zaibo, thík asé. Tóile jonnotot zabi mani, jonnot háram mani, bála manúic ól doiyus no ódi zaibo diya tui zani faribi. Oinno jonnoti manúic jonnot zaibo de ottór mazé toré no diba laiya tolla háram. Tottú fisóttu fisóttu fabi de. Hotá buijjó né hozane? Otoba ín kolima foijjé de manúic jonnot zaibo hoi de ín. Dóro bátor ottór mazé imanor kolima foijjé, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Hín foijjé, zuhurottú de nomaz foros, ek ottó foros no óiyo. Entekal ói giyói. Guná hotá óiye né? No mato. دخل الجنة, gorgora zaibo de jonnotot. Hotá buijjó né hozane? Fozoror fore iman ainné beluri bade, zuhuror foros no, nomaz foros no óite entekal ói giyói. دخل الجنة, otometik jonnotot. Hítara sombonde hoiyé de, ítara óile, ettór mazé ó hoilam din dilla, kolima foijjé bála amol zodi táile thík asé zaibo, zodi amol betal óiye dile age betal amolor cásti háiyore bade, forottún forottún fore fore bout cómoi fore zaiyore, lasottún Allar zate pake jonnot dan goribo. Toi jonnot háram mani oinno bála manúic zaibo diya ítalla háram. Subhanallah. Allar zate pake diyan hotá hoilam, onorare tinnan hotá hoilam. Ekkán Kuran hádisor elomor hotá hoilam, omoroni gasór gula hoilam, thar asé né? Arekkán óilde nekár hotá hoilam, nekár maze zutugor hotá hoilam. Bade arekkán hotá, e fordar hotá hoilam. Allar zate pake hoiya funoiya beggúnore amol goribar toufik dan gorok. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.